Tahu apa yang terjadi? Ini kami semua penumpang turun. Tiba-tiba tadi ada kerak. Tiba-tiba di tol berhenti nih. Tahu kenapa? Buat. Berhenti di tol, teman-teman. Buat mana, Bang? Oh, nama kayaknya ban ini. Depan? Belum tahu, Pak. Kayaknya kanan. Padahal ban baru nih. Enggak ya bannya? Iya. Enggak. Bannya apa? Enggak ada kempes. Di jalan tol lah, di KM 74,400 teman-teman. Sudah mendekati tebing tinggi. Tahu apa yang terjadi? Ini kami semua penumpang turun. Tiba-tiba tadi ada kerak. Padahal bannya nggak ada yang kempes. Pas, Bang. Pak. Ini lagi dicek sama kru. Pas, Bang. Lagi dicek. Ban. Nggak ada ban, kenapa Pak ya? Bang, nggak ada kenapa bannya? Gerak gitu tadi Pak ya? Makanya aku heran, bannya masih baru semua bannya, ambatan. Iya, ban baru. Nah nih, Baru dimasak. masih ada mereknya lagi. Kembang sih bagus. Tiba-tiba kayak kerak. Jadi bagus sih dicek dulu Pak ya. Ini dekat pohon sawit. Ada jenjang. Ada yang manjat. Gurunya manjat. Kita mati Bu. Ayo. Ayo. Nggak ada apa-apa. Naik. Nggak tahu kita bingung. Nggak ada apa-apa. Ban baru. Naik Bang. Rokok masih panjang, Baru pasang. Matikan dulu Bang. Iya Pak. Beli ya. Oh iya. Rokok masih panjang kan Pak. Ini mau ke Jogja aja Pak. Yang rombongan. Warga Jawa. FWJ. Coba. Oh, bawa dulu Pak. Pak kok muat medu nih Bu. Mana tuh? Kasumpan nak kan. Krek. Tadi memang jalannya ada yang agak apa gitu Pak ya, kasar ya. Perbaikan juga. Gak ada
apa-apa. Ternyata nggak ada apa-apa. Alhamdulillah. Kita jalan lagi. Dari Tim Blanket nggak dapat solar sampai beli beli keks. Barusan ada suara krek. Rupanya bukan ban atau kenapa. Mungkin ada permukaan jalan yang kurang rata. Jadi tadi bagus dicek dulu memang. Dia nama luak banyak bandai. Derong. Ben masak kita orang nama luak. Derong awak. Jadi alon. Oke bang. Biar. Makasih bang. Oke lah. Oke, segitu videonya teman-teman. Ini pada hari ini hari Jumat tanggal 29 Juli tahun 2022 jam 5.53. Maluak mana ban? Nek ngadi komo. Maluak tu. Silakan like, komen, dan share, dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boras. Bandai. Nah, ini, Ban. ini masih lengkang. Tadi saya tutup videonya. Rasa. Nah, masih. Nah ini kayak nyeret. Dek. Nah ini. Kayak ada suara dek. Ban lah tu. Kayak lengkang gitu ini. Tapi ni berapa? Kurang ni? Hah? Ban maluak. Pernah saja mah bini taras semua. Maluak ban. Dia kerja suara lain? Iya. Kayak nyeret. Nah ini ada nggak rata. Gerbang tol Serampah. Oh ya kemana sih? Ini. Oh bang. Pak, ayo pas tu pak kami dua bang. Dua. Jadi bang. Hah? Berlalan makam Jawa belakang dua. Jadi. Gerbang tol Serampah. Kada banyak kan gimana? Ada apa tidak? Apakah ini mau berhenti? Pakan yon. Aku manusia. Ayo bak ko labanin balak mama daw. Ay, Ako na lang deh. Bilas lagi wala ka. Ako na hay ata mama ibo lupa manutut pawai. Manilikon na. Manilikon. Na model sa iyo Kiri. Berhenti lagi. Halo. Bangke maluak ba di sana mo? Ban mamaluak. Maluak, longkang masakan na eh. Ha? Maluak lo masakan na eh. Berhenti lagi nih. Halo. Di dekat simpang tol Serampah. Satu pintu lagi ke tebing tinggi.
Nah, ini mau didongkrak aja gitu. Oh. Kelihatan. Nah, itu. Nah, itu ada yang terkupas banyak, teman-teman. Terkupas. Ini mau diganti banyak. Teman-teman, kita tahu tuh banyak terkupas. Pak, nampak itu Pak terkupas. Yang luar tapi bagian dalamnya. Nah ini terkupas. Coba teman-teman. Lihat. Terima kasih teman-teman. Dari jalan tol ini KM 77,600 ya teman-teman. Itu dekat gerbang tol Serampah. Itu ada beberapa pintu tol. Nah, jadi kami ini masih di sini nih. Jam 5.59 hampir jam 6 sore. Nanti kita lanjut lagi videonya teman-teman. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boras. Jua-jua. Ahoy.